Paithago sidi kwran manjakmani salchukuni yagulo kwrak salo sidi baniya khlainai Aigu Mongno romkha Piyarbari thanani police. Abo hai kheno Teparia border amchaio 6 kg sidino khobwi tei khoroksa siklano romkha police. Bini mung Iman Hussain. Laithangnai 14 May salmario Mokparani Aigu Mok mungwi khoroksa borokni nogo manjakmani 30 kg sidi kwran. Phiyaba police thangmani ter manwi nokni kharwi thangmani sidi baniya khlainai Aigu Mok. Paithago sidi kwran manjakmani salchukuni yagulo kwrak salo sidi baniya khlainai Aigu Mokno romkha Piyarbari thanani police. Abo hai kheno Teparia border amchaio 6 kg sidino khobwi tei khoroksa siklano romkha police. Bini mung Iman Hussain. Kwrak salo borok khoroknwino Hangkor Dorbar nogo tisakha police. Bureau Report, Chini Khorang.